bafethu ndisho sebekhona nje abantu bathi xa kuqala iweekend bavele nje babe nestress bangasahlaliseki nje ngcam becinga into yoba ibe amapolisa awazi uba ndwendwela nje because amapolisa ethu sewesibonisile nje into yoba each and every weekend banemission yoba kube khona ozalala ebaliwe avuke echekiwe. Amelani ke izolo basebeqala izolo kwephofu lento yabo ndithi nje ndiyazigulela bafethu ndeva ukuthi waye sebefikele Emfuleni municipality lamacala sevala. Nizakhumbula uba kuke kwakhona few days back kuke kwakhona into apha umuntu osebenza khona pha Emfuleni ewabulawa isihlungu futhi iCCTV yakhona hayi yasethuletha nje apha kuma social medias even ngelixesha bekhomba umpu kuye lo muntu bembulala and she's a woman ne umuntu wesimame bafethu umuntu nje ezafela just umsebenzi wakhe sharp. Hayi ke bayenzile lonto leyo saweva maheme moba hayi kuthiwa la case leyani seyithathwe iPKTT. That was not long after kusigqiba kuvalwa into leyo. Hayi bafethu izolo kwathiwa iPKTT seyiqalile ngama arrest anokwenza nalamfuleni. Hayibo ithini lento? Hayi ke ene niyabazi ke bangangena bayagqobhoza thina sisayilindele into bangena ngala case yalamntu hayi sokuthethwa ngama fleet management sokuthethwa ngama millions nobuqhophololo basemfuleni. Heyibo ukuthi bengena yiva into engathi kuthiwa kula macala semfuleni kuthiwa kunazindlela ngamadama ama potholes kuthiwa kunama traffic lights ngama robot kuthiwa kunama awasebenzi nje yonke nje lento nini kuthiwe kunendawo ekwakumele bakwenziwe intontoni imali yakhona yabhubhudlwa intontoni ezo zingenziwanga. Hayi ke sebeqalile kwelacala celeni laphi Emfuleni municipality. Hayi bafethu ngapha iMadlanga commission seyinesicelo eseyisenzile Joburg municipality seyithe nje icela nje ama report nyana nje anokwenza nomcimbi wamathenda enye abanawacela kungena nix ayiqhumi ingosi wami kungaba nentuthu yazi bumlilo ukhona sebefuna intoni ke ngoku sebethe nje bacela ama files wamathenda ase City of Joburg. Bafethu yasengathi umninzi umuntu ozobala ingathi umninzi nje because xa bethi Joburg bafethu lama file awanininzi into ezawaveza abafethu sithini nasixolise ku General Nhlanhla Mkhwanazi for ukuthatha amadokethi wakhe sithi nje hayi general yonke lento ubuyithetha siyayiva siyayibona futhi hayi siyaxolisa ke njoba sasithathe 121 amadokethi hayi sizawabuyisa noba seweyi 1.2 million ke hayi ngoba le bafethu into esasijongene nayo ngoku hayi ngoku kuzoba nginamnami ngoku umuntu lo muntu uzokhumbana eneke kuyo yonke lento my biggest worry nje ne into yoba njoba bebusy be-investigator ngendlela yoku-investigator ngayo bafethu abantu bazocimana dithetha ngoku-assassinator-na ke ngoku because bayazi ba he ubani uzavelani bali ubani uzavelani bali ithini lento. Hayi ke bafethu abanye bebe-appeare ecourt nguBrigadier Julius Mkhwanazi kwicala laseEkurhuleni ke ngokene EMPD plus uCity manager uKagiso cala laseEkurhuleni bebevele ecourt for umcimbi onokwenza nebail. Hayi bafethu mina nikhosho bakwenzekani zivele zanda ke ngizithola sebejongene nazo nizawakhumbula amazwi kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wathi hayi sikubambela nje into nithathe nje ba hayi into nje encinci nini sekuyaqhubhurusa kuya kusanda into engathi njalo abazazi baqa bejongene nayo bona phi okagiso bafethu ithi lento lena ne njoba ndibalisa lena sokufike kwathi qatha enokwenza enye iskandal esinokwenza neEskom as well manigqibe isi so njoba thina besisazi baba banjelwe kaloku landa into ba uKagiso wayebanjwe for speeding I mean nje kwanini ba impersonator umuntu ozaba nguye then saze sa story hayi sokuvele esinye ngoku sokuvela istory soba hayi man kwal the very same Kagiso nini wathi a driver apha ehamba ngejiwo wathi a driver apha wa chayisa umuntu lo wasweleka
Akagqiba kusweleka umuntu uyazi mos into ba une speed dial sakhe yena esingu brigadier Mkhwanazi. Speed dial brigadier Mkhwanazi, hayi ke kwalungiswa net yonke lonto leyo. Mawathi amapolisa afike la muntu seke ngekho because umuntu wakhona wasweleka. Kwathathwa lo muntu lona wasiwe esibhedlele. Andithethi into oba umuntu ubalekiselwe esibhedlele beyofumana uncedo, from kwi crime scene wasekethulile umuntu. Wathi efika ento nakhona kwadelay. Ndiyayikhumbula manje story sakho la sike savakala kwaze kwathiwa even iCCTV zikhona footage ezibonisayo lo muntu lowo engasashukumi kwa ukushukuma. Into ndasiva nje story sakhona. So inoba ke ngoku sizaya siye sizaziboniswa including ezo CCTV. Hayi ke ithi ke ngokulento lena kwakhona ingathi aphi-jumpa khona into bayibo lo muntu lona efika apha ufike vele izibani sezicimile. So naleyo i-charge seyibavelele. So nje zizayaziye sithi xa sijonga le kuvelele, sithi xa sijonga le kuvelele. Asiyazi obezathi into yakhona. Ngapha kukhona eyase-Eskom. Eyase-Eskom ngapha kwe-70 million nje into iskandal sakhona apho kubonakala ingathi umuntu into bokuyi-250 beyi-charger imali ezinganangana eziyi-400 charge more 50,000 into nje ngathi njalo, but ithumba lakhona liqhaphukile. Nayo mosi lega kaGiso allegedly bafethu ne lega kaGiso yile apho ke kwavela khona ama social media ama influencers la awethu apha eSouth Africa samangala la lonto leyo. Hayi bo sisajonge lonto leyo ngapha sokuvela le eyase naso siskandalo esikhulu ke ngoku ngapha nguNkosi nguyicala lase-Eskom naye ke ungathi unkosikazi naye uyi-influencer bafethu. Hayi yazi nayo nje imali ayifuni ingxolo, but ke iphinde ke nayo incede because at least ngokunoma amapolisa azabasebenzela phezu kwe-information noko sebenayo. Sazi bangibani this weekend yeyiphi arrest esizawuthi sithi sivula ifoni zethu kusithi gqi uba ubani has been arrested. But yona siyilindele nje futhi it's becoming a norm, and ubingengenzeki lonto leyo it means nje kuyobe ngekaqali weekend yethu yawubambi because yinto impilo sesiyiphila thina leyo. Uba nje yona weekend kunyanzelekile bakube khona into ethi an arrest has been made.